Pamiarsa, nepet ring rahina purnama kedasa, Wrespati pang dukut, kamargiang pucak karya Ida Betara turun kabeh ring Pura Agung Besakih. Krama sane jagi pidak tangkil kaaptiang, setata negepin disiplin prokes. Manggala prawartaka karya, sane sapisanan pinaka Bendesa Desa Adat Besakih, Jero Mangku Widiarta ngawedarang, sampun daweg dauh 8 galah semeng, pidabdab sarana upakara miwah upacara sampun jangkep tur kalinggihang, raris ring galah 9 kalanturang matur ring Bale Gajah. Pangraja karya, ambal-ambal, ring paselang miwah pangemit karya, sane kapuput 13 diri sulinggih. Selanturnyane ring galah 11 wengi, upacara Ida Betara turun kabeh sampun kakawitin. Ring galah 12 wengi, raris kalaksanayang upacara Ida Betara kabeh turun ka paselang. Dane ngawewehin, nemoning rahina purnama kedasa puniki, taler kaanggen galah antuk nyikiang pikayunan umat, antuk sekala miwah niskala. Tetuek pamargin karya agung Ida Betara turun kabeh, pinaka cihna panyuksemaning manah tur rasa angayubagia, sangkaning sih waranugraha saking Ida Sang Hyang Widi Wasa, sane malinggih ring Pura Agung Besakih. Ida Betara pacang nyejer salami 21 rahina. Jero Mangku Widiarta taler ngawedarang, majeng umat Hindu ring Bali sane jagi pedek tangkil ka Pura Agung Besakih, mangdane sida negepang galah anutin pamargin panganyar saking suang-suang kabupaten ring Bali. Punika taler, mangdane nenten rauh tatkala galah libur antuk nambakin pupulan krama miwah macet, napi malih pandemi covid-19 kantun nglimbak. Prawatarka taler nguduhang, mangda umat setata negepin prokes. Pet prada nenten makta masker, prawatarka karya sampun nyiagayang tur sida kaambil ring genah dana punia utawi ring pos. Cuci tangan sudah kami siapkan di kantong di keramaian-keramaian. Itu yang bergunakan dengan protokol kesehatan. Yang ketiga, karena Besakih merupakan programnya, program pelindungan kawasan Pura Agung Besakih, tentunya bagi umat yang datang ke Besakih, makadi rungka pamargi, artinya jalan agak terlambat dan lain sebagainya. Karena penataan kawasan Pura Agung Besakih ini tentunya kita saling-saling sadar. Umat sadar, jangan saling-saling menyalahkan. Karena kantong-kantong parkir yang tersedia, baik itu parkir pribadi dan yang lainnya sudah prawartaka, panitia sudah siapkan. Kantong pribadi dan muka lain sebagainya. Jangan sekali-sekali, kami mohon kepada umat sedharma di mana pun berada, jangan sekali-sekali mencari kesalahan kita. Kita bersatu, masikian sangkaning ning las carya, pedek tangkil ke Pura Agung Besakih, kita ngrastiti, biar jagat Bali ajeg sejahtera rahayu. Di ulunya Bali, ini merupakan ulunya Bali, nanti akan dibenahi. Kami berucap terima kasih kepada Pak Gubernur Bali sudah memikirkan ulunya Bali, terutama Pura Agung Besakih dan pura-pura yang ada di Bali. Sudah Bapak Gubernur Bali sangat luar biasa untuk membersihkan, terutama periangan yang ada di Besakih. Baik itu ulu, baik itu ilir, sudah semua, Pak Gubernur Bali, program-program beliaunya yang sangat luar biasa. Majalaran pamargin puncak karya Ida Betara turun kabeh puniki, saha pangrastiti saking samian umat Hindu, kaaptiang jagat Bali prasida mawali degdeg, landuh tur matangi ring baga ekonomi. Made Risma, Bali TV.